أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما فولي سي مو بدين تشينا مسو بلا كفونو ما على كان جون بسلا ما تشينا مسو بجنا اني ادماتي تشي اني مسو دينيني موبا مالو موني الويه ما كتابو لكا على اصول ثلاثه دينال لا سيدي سبا ميكني على كريباندي يا كوفولي كما باتو فومونيه كاسو فومونيه كالا جيامولا كاليماني يا سو فومونيه كاسلما يا سو فومونيه kachila de unsu fo moye kama kitabu la chimonye kama dunia dia to siam dele alkiyama bendo siam dele kaburu kunya katdo allo kabbe batu mikal sa Allah taala yakuma Allah taala jati na jia nyanga kudina kimpimi ale ala bala inna dina inda Allah al-islam kudina kimpimi ale Allah taala fe wole islam ya dinamine fuma minno kuni muami kasi agwe mi amini islama ya dinamite kine we batara yalele ko bode atile lafu ikati si ni kasaka to se ajuka ko jana mali konona ala moni alutanga oma ko kaji amoni alula mwa mina ni ala kiribandi ya kumami lo ni dina lo fese mi lo monya ni nyamwa limani ya bundale kunani mona fa sengo limani ya bomine alolo ni nyonguna fo bombe be biwurumvla kaba wo bum biwurumvla ko lo ni bari ma bere woro le koka wo bari ma mote wole mani kafo mote wole mani kafo wo bari ma biri woro mini we ko abbe sanvetaye kalima sahadale kadengeni yafu kafo batu ke masagbe tidi ya mafo Allah taala kiri flanate masamina muka kabatu peke wo Allah taala kininya mona jila ngo limani ya abber mami ala alwani logo priye woro min ko ka bari ma biri woro min ko ka wo bom biwuro vla be lwani bari ma woro min ko ka mona jila se moi les son tanalo moi atani kirinale mani mona adamina wulo na akirine ma ha kana si bini moi atani kirinale mani mona fu yango bari ma junaye idengania alama ni malimania alama kafu ala ko tunyele ngo ilete dinalo ni madien malaka kuma kadengania malaka kuma ko tunyele ya dinatenya ni madengania alaji kitabu ma kalla wala ya dinatenya edo latala ibarala ni ngadengane ya ala chila de ma kafo chila de so wazine alabu ya dina ite dinalo ni madengane ya kafo la saka kunu keto isato kunu do tate nyiningala ni madin alkiyama loloma alkiyama wulima ko ile lala kafo ku ya dina atibu fo ile bene ete dinalo ni madengane ya late nyuma na jumama ko ele silama ya mi ko male imadumba ya barati na nya ibulo نعم مودن دو وبوندا ميدو والدليل على هذه الأركان الستة كو
dalu mi de mola kafo silama ya limani ya mi loni abon biwuru vla mi loni a etazi loni bari ma be woro le kuna ne juru keni kamino mina nyo wo prie be woro mini nyamoka kamino gbiri asibasimane we yani na bon lo ka se etazi biwu ngalo ka lolo nyongu no fo biwu ngwa ina asibasimame ka ko wele nyai nyana osi basimame do akoro ni cho ko wele woro le tungu bele woro le lo ni wokoro pidiye asing aloni gbugbu minkuna na woro mi ni ko dalu mi de mola kawluhu taala mo masaba kuma kano kafo ko we fe woro mi foni ni kafo ni madia maslama ya tibu te dinalo dalu mi de mola alana kuma la kunya dulu ko ka ubian makuma ka ko ka parce fo beni dalu le ni kafo mu nyana kafo nu ya sibru mami tenele ni ini dalule kwa na a interdit ma ba ala kila na interdit ma sallallahu alaihi wasallam u ayeni ala kitabu le kona anya kata soro wo kote ina interdit la wo weta ke danda jule a o be kala itate nyiningala akungola alo te mlula ina interdit la ma itate nyiningala la na dalu mi mola Allahu Ta'ala ko masaba kuma kana mina moni alupe dana batu ka masa kirimpe wo Allahu Ta'ala ko ako laysa albir an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakin albir man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati وكتاب والنبيين الله جاتي لكاني ده نبي ما كان مني لاندا كوت مني الله جاتي لكاني أكورنا بركة ما كون أكو ليس البر كونيما يا كفو فكيسا كانيو جو نيما لو أنياني أدونيتا أبونيتا أنيو موني ماتي سلما بربرele فينجله kote antu wallu wujuhakum kafo kui inyabe kibala le mashriq wal maghrib tiri boma awu kodo tiri bina ate wole de kafo ko inyalo ti bola kafo anu ya kibla le no watipe ele biringan wila kwa dante wole de adante seri doron kiline de ko kawe jila adante misiri lo kirine de adante seri dorono kafa ne nyala ta kibra kabatu ke ne nyima ya uka nasiata itu malo ko wanyali midele bara nyuma belo kun midele ala kito wefu yin ko walakin al birra mide fe nyali le mide fe bara nyuma le man we jeneti mu nyanu ne a wote jinawu ni adamadin che animusu baliku jine mu nyanu ne a wote man amana billahi ko mu mi dengene yani alakoma awamen tawhidu ti mu mi dengene yani alakoma kwala kirina fempe dana kwala kirimpele ka kabatu ala mwangu tuna tobe ka sabati akili nenye ko mole junale abelo moni malewe ja site nyininga sunte nyininga zakatu te nyininga hijite nyininga misilo ko te fo baniya de afrifunye fo ala fo ilimania ala mafu bene waye adam na wena silama we ama modi na nyanyini ala kaneni ajuna we na fo bene ni mu ma dengenia ala maja ya bara nyima fo itala Jana mata nyia slama ya mata ki idengene yale ala kirima fo bene jibute kula kwa junale ko nyali midele mu nyuma ya midele ju nyuma ya bekun midele dinati ya bekun midele slama ya jojo mumini ya bebe dafanu ajuna midele fo man amana billahi abelo mumi we limania la alama abele fo bene fu limania alama wale yawmil akhir ite kemo nyanu ne dina sabeti le feu fi dengenia alama
ka dengenia na lunabama abe na woto wale kwatu ka ila la fio ka fo alikiyama wulito siketala alikiyama ta alo zina dita tekela siketala fio ko keto wali malaikati ani ala melekawu kufui dengenia ale ala melekawu makafo ala na melekawu dana malikina mu ye jana makono de tatu ne foi ka wula dani kabia idi jana ma dun makul la ko abe sakuru tinibala jere melekawu ya maka sonzo basili jube disula luwe mi dafara la ya dada minu we chela kabwa kono ayo no cheka fidada kwa tunu katakala la yamutu fiha wala yahya ati sayi ati nyanama ala nene aluta kuya nyali ya monyuma ya yadinati ya ati tamulu ko fio adileni ko foi dengaya ka fo ala na meleka udana idla meleka kula fio kutunyele wal kitabi ani ala ji kitabu temeni ji kitabu nani abe bakeni mi de kono wale Qur'an ale mikene al-Fatiha ale ali ji kitabu kemeni ji kitabu nani be bale al-Fatiha ale abe fereni mi kono afuite bunyima wale al-Fatiha ale moni alu wale kala si surale ni nyawo al-Fatiha ale te mo asiri mino ni seritinya abe estinye la ya seri lo seritinya na ma fo suma seri lo seri wo wetinya na ma fo suseli lo seri wo wetinye na ma fo nafla seri wo teta na ma fo sifana lo ate be lanzara bete fajiri bete na al-Fatiha o masabati seri kono wo seri mu me betienne sanji ko ba seri o sianzeleo abela kafunu tire nyawe minala wo seri mi kelaw nyama al-Fatiha masabati ko seri te etina seri kenya modeli sire ni al-Fatiha takona seri tibulo Naam, kuidenge ya mikitabuma. Wa nabiyina ani ale Allahu Ta'ala nabi nyuman wu. Ibayin, alabena ale de. Alabena ale de. Mwana mifo ani alabena ale de. Kuya nyima ya te fo yele fo mo mine nyane a bele. Aka kadenge ya ma mo nyanu ne. Kuwele mo mi denge ni alama. Kadenge ya alikiyama loma late nyuma na juma ani meleka uma alikiyama loma kadenge ya meleka uma meleka ku tunyele ala jongle ala batuke jongle ani ala ji kitabu ku denge ya uma ifana barakala wa nabiyina ku ifana la nabi nyuma ko la ku tunyele nina alula ni weka mida mwili akida mokete mo mafefe dal nuslama wu dalu susu ye nyama so kwa na kona maso nabi mauta asialo mine gele mona alu ya barala wala jela kafwa inya fa ke sala misilo wali bo mina ni mangandu lo tinu nyalla ni kake alala kalla kilala kalla nabi maula kalla aji kitabula kalla alikiyamalona bara su mimanga kaye mo mina waina la ibalo ankolo kusila makurune ibalo na direct moyi nyon fese bawelo ya jani mwana sa alu na baradalema eko kunyona kuwe hijabuta alanya ala ko kwata billiante kala edo billiani leta kona nyebela fani lo banu ebibi na ko betin fonyewe du lo ko betin kulani lela nate aso ela ne ala ko kitabu minani ma wukuma kan tunyelele ala ko tunyelele meleka wa fit aye gbalo mi la adama den ko ka adama den ma tala usiaku le benjamin jema tala dawa benjamin jema tala nyanga ni denge ya ndeoka mine kiti la eja bukela ka kunka onyome kokuru mine kiti la nyome kala module mine kiti la nyome la eja bu amodeli pola nabi ma umuso utasuma mine kiti abola saba umuso utasu mine kiti eta suwaja kwa european amine modu la sisam mide keti le na wo hijabu fu ferela mide keti le na wo sila mide keti le na wolo e ka konde boy dia ka fu tesila ma bebele ene madin mi kuma uma fu bin siketala on mide kete ka fri monsieur ile kun kuma amlu ka fani nye de ngaya nga kemba
mine ke ti le na denso la wali kolo ka denso ka di tuwa buma ite ala kufanye te kila kufanye afu lon wesila ni pidi ya kadia woke ni lesbian ya kadia woke mi wadia na wale kete basa uta fu ko le fa uta lo foi ka suete ka di tuwa buma ka fu ko be denso mine ke ti le yala ni denga ni ngake ma mine ke ti le na denwe ba university la kura na ele ka kuya del lube boa ya musuta ya desoron ya foyer ya baladon ya ba achelon ya dunia nakunya ko be dal luta kitabu mi kono nyidie nga ko kitabu ma mine ketile na mi bara sula kuma joro mine diam e tende na ko mi la wule mine ketile na bon tarala e ti ke demande ma bon bo nyonga se sociali walidu dima ma bo nyongo ka mo din we tinya do ilo sa mo Europe le ni din hu kala be din we la yan din te se jodo ya no to din ne mule mulu to dia ma wali nyini mata bon le farafina e do we din janfaw ele bani fani la sona e we tunde ki basinka itadu ki fasinka e wadu ki basinma ita tunde ki fasinka e kani din ke to e kani din ke yawdia din le ya kawudi mo ma amele tanya ateti bara motanya ifana madina jela ikawul biya ntote ate kuma ibafe ate kuma ifafe ate kamena adu abulu dokula maibu tu sisela maibu ni lenga ya ndeke kafo kondeta te bola idenga ndeke kafo kuma mfo ni kitabu mingono edenga ne ama etika akawuko nyabo wala kala dengene ya te kuma te fatide ko di la koro elo sumanto ala ko abara do e dala adala foliye abula bara na sina baraye ani abara do poto kenema duuna ani kenema ado kela limani ya kuma do be dala folle ado be fali bara gere kenema barale ado duuni be jusukuna bara fanalo akena matado le midele seri mo bi ye seri la ni kaka limania mole mais abara donu de mi dele na wale wa limania de mo jusukuna mi de akata ka ikinwe kala isi ikinwe kala wa fa itinyali ke isian ikinwe kala we kani kado soro na iban ikinwe kala ewe wali kado yina a haramu tayina ibisatala isian adumanda newo mi dumanda ni chu jusukun kono wale ala isianye alimania mi dumanda ni wale kafwa mele kafia nefe arakibu yenve atidu yenve kana bara nyumana juma sebe ni denge nga ke mele ka kuma kafo ma yalfizu min qawlin ila ladai rakibu wa atid ko adama denti dala bu fena fo eta soro mele kafia ife ala tanga ni wulubula rakibu anyuma wa sebe atid juma mi poti da miketi bula mikete barala fo we sebe nyoka ka tunyelo nyela ni meleka kula wole ko sa ko kuya silama ya ti dafa fu dengenia meleka kuma parce arakibu ni atidu ife ni le dengenia ndo makani ibe kan ogation so ajoro ibake parce malo meleka ufe tunyete ala fana dengenia ti ka fu ala nyaila wori sunyeta fana widi anjoro ibasunya yi kuku kidia ebe finga ni malo ya fetila ko banne e bayi mi kuma wute dala kuma banzane de barado le keti sudi ala ka fo mi limania kuma mina limania tala de mi ni we ala ensenya kuma mina ala ensenya tala barado le natali ki je amula ka e detail barado le fana kataja nya faki sa limania dele de adin ya saya fenni na lo na le fiu ka fo wallahi limania ala asia na fiu ka fo asia na alani adengene alkiyama kuma fiu an abe junyima abadin korosi de abadin korosi abba musu korosi abake korosi de wallahi ate ku fuile ke fu ala sawiyalo fo yikura na mafene anane kanela ni fakisa musula de limani ya mia amusula nyote amusu waliti una ba ko ya no nyate to wulbu sha ko bannete wa limani yalo de siketalo barado le na wala dala kuma banzante wole ko wole ko kawoje amola
aha olo nun kodo komone alu yalon motate abunda mi de man ودليل ودليل القدر لاتي كفو لاتي على dalu mi de late kunyala kafo mo dalu kafo late ni madien late nyuma na ju mama ya limani ya madafa ala kan mi de qawluhu ta'ala masabaq makana miasi korotani ako inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar Allah ta'ala ko kwana kunya kingi na bedana lati redolele jibo ni mingo ni madien me makafo lati ko mi ni madien ma kule yadina place tibu bene slama ko mo amlulo moi amide di ani wole al martabatu salisa asinya abunda asabana escalier saba mona mi voilà asabana mi dele al ihsan nyali mo we se nyali bundala parce que mona atimina mi le mi mona folango silama ya mini ni kame kafo koki dinalon mona fa ma'rifatu din al-islam bil adilat kui dinalon anadalulu wo bonu ko e mo kafo wa huwa salasu maratib ko weye ko silama ya mi bunda sabalele escalier sabalele mo wa junafo mo wa flanafo wa kullu martabatin laha arkan ko ab escalier nan asaba mi susuni ko losene wo be bunda kingi nala mo na fa ngwajuna silama yale ko silama ya woloni barma lulule koka mo na fa lango kalima sahada mo we o korofo kaba ko mana au koro kawla jezen mo we timo pela kafuna mo we nase kasiria alakira ba Muhammad ma mo we o foka korofo mo we na kase siri tabundama ani zakatu ko korofo ka tafsiri mo we nase sunta ma mo we o fo mo we se hijita ma mo we o fo mo bazan o fo lani moye mi de lo nutu abunda to sabana alislama ya loni adina silama ya dinami ni aloni bunda saba mi koka wo bunda sabana mo awele kanutu aflana motu wo fa wele keni limani yale waf asabana mo awele kokani inam mo asabana le kokani asabana we afoto welema al martabatu salis asaba mini wele nyima yale al ihsan nyali kake monyu mali nyali la ko nyali mini rukun wahidin wel barima kin pele wala lo singirin pele wala wollo ni barima dingi ne kuna we barima kin le wa huwa wo barima kin pe mini we wo bunda bilibili kimine fuye do bunda kono kabara ke wo bon kono fana ya dinami kono wo minele anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka kwile silama ke anamusu baliku ke manamusu jinani adamade limanan de ke na musu dinina moba baliku ni ya fa ike nyali la bebele kwa foto mu mi de ma anyani aseni yani anyani silama ya mi kono nyali ke lale dinami mu seni man bale amonyu ma bale akunyuma ke bo bale
amolo herema ba badole amina ni dinami miane abu fiala kiw ko wele mu dengeni bali anta abudallah ko ele temini we ele musumini we ele jinani adama de mini we baliku silama mini we kalimatan ko anta abudallah iyakuma kana batu iyakalima sabati ka Allah ta'ala kirim batu ki annaka tarahu kumi inyale wuruni alala kumi alalo ni nyako fa in lam takun tarahu yalli kono nile fana do nyamake alala ku yallo ku te dun alama jilo gberekaw sulo terelo yete dun alama tun ku yallo ko ala nyaile la fa in lam takun tarahu ba ni nyamake alala kwali kono fa innahu yaraka kwala nyaile la ebe yadinya te wati lo ebe lihra susuma kurisi bila kurisi tila kwala nyaila mba rakibu fana nyaila su anitere wo mi bladi ya bara ni masebela atidu fana mi ya bara du sebela wo nyaila su anitere ete don ka bo wul matun ya nyima fana te tunako ya juma te tunako mi limani ya balide kanike la fo ni welo kwate kanike kalimani ya tola foala limani ya be posi ale jere ke to limani ya be bo ajisu kuna kala filifu bene piu enatu warangala kadie de woli kema ou bien enatu warangala woli monsieur kama wala sunguru kama wala akambire kama itikani fiu kamid siri ya uda fanuti jisu kuna ateso mewe ba be boala watimi kala free wala ikite bara commencer a wati de ala limani ya di momade mona wudu na dinada miya momada miya muluma wala kanibi jiri kabo mwabo ebe sila mamu sodeye anyono wajibi patazi la te anyono denge bo amafe bo ate anyono denge bo ate hijabu sarandante ni ala wo biliyanke ni ka fambe dia fukata disen yere ta au asidi ya be koka ka disen tanye fe dia be koka mi che wunyati de kalwa ale sino wala kalwa asidi ala ubi kale yere kudi ya kera mo wunya ti gbanza abe pari fen fana fe wala atadina kala ma mi kolombali wule dinati la dinadia na ya mi atabara ku kala mata fe ka karange dinamite sita kunvinyalo dinamite se bara la nyasima kunvinyalo atisekela kuma bababu le fani eleke de mi bunda be da tunuta ibrudi kata ichibe kule dinadi kono italo mi de fe ala kilimbatore tauhidu rububiyya itolo tauhidu uluhiyya itolo tauhidu asma'i wa sifat itolo ere ko kule sila male ala batute di hali mu'min ala bala kafo ala ko arifuni kabla ta'buduni fa illam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni aye sabati wa kumami mboni tunye balade ala ko kwayin lo fo bene ay natum batula nyay manlo ankete batula di be mi question di jere maba nay manelo ay kete batula di joti ti lo joti ma ka gbanguno ke ide atum akalon aka kamivo ni kaye juma tola aka kamivo quand même ebe me amanga sandala ala nyima boro fanulon me yayi makilolon wa ka boro fanulon nyokula wala maluki sela me ile dinamino iyere fu talo kilana saytanke la barami de kay tolo sallallahu alaihi wasallam silama ya dami ya juna santan juna mi ken barami de kay tolo atefu nyana kila mwangu tinya edo tariku ba karama mi ya dina damina yoro tolo barami moni alubu mwa silama ya waina sute mola mwa dina turne akune kakase na dia kuno ole mingo mite lo anje mate tubalo kango temulule va wali julele wote mine va muibana wote mine va alima wote mine fui igere li si kanyanyine dinati se ka kalisanune ele malulo ni nyina lo fui sikibia ije mate usa sa yere dun kakulo gunna jora me akawo joro diaro afana mo mi ajere mala kawolo jimi wati we sila kasi gbanda mina ate bakwe mu ya sanwe fina kasi damia pasi esi anjinya ele adama dendo wole ko so ala ko adama denduru ye ko sobo wakono sobo ya fifia wole mu'mini nyalo la sani dula ka foko batu nya ke batara yale ka ku ke wuyale ti ka ikodo kura na mume
chila de mo wa chemene mo wa mo nani ki kodo be kumakana ji kitabu chemene ji kitabu nani ki kodo min bela kaje la fuin kumidien yalo kaje la fuin mana manalo dunia kono kako ali nakuntala ala dungo wama kala kitujina wali insa ila liyabudun majinani adama dinda fifin waso mafukane ala kimbatu madi monsieur ile ala batu nyawele ni eti tawhidu lo madi monsieur madinkia ile ala batu nyawele ni eti kurana lo ile ala batu nyawele ni fiku tigi ile la ile ala batu nyawele ni isam binani sam bilolu halisini motile mainga tawhidu la motile mainga limani ya kitila motile mainga seriti nyakola serila dangola sinon konyala idalu mi de silama ya mikono motile mainga wala silama do wajibi ni silama kingi na ida masalo fo bene ida masalo jene alale na to batula iyan dinalo mike ni silama yali wali ka dinati bebeli iyan nabi nyumalo imu ki kana dinamima allonunko i alalonunko ki dinalon kachilalo imu ki kana dinama ifana barala de isabari bara minkete sorona mikono i barama i sabari akonyama ifana kana siria sile kilaba Muhammad Mamid Gilade barado yanolo ba moto te dien fetano le alakete din mo ke de dinalo nate mo me ikesiala mo ne alu mo be division la interview ati wese la e katina ngasakela masakela ne tatimi I see kuma wala mo kun ala nya kadi moma mo badi ma bara mo bi de ay mo dina ko mina mama ya ko mine salaka bo mine misidala kuma si ama mine ama nyon hakila bila beta musu usu yala salaka kinitibidia subhanallah ile yere ketalo na kafoko kitabu mindo tawhidu kitabu limaniya ekitalo na kafo ala la mul madina minyaiba kela aya lo felo nyaminga nyatiri pusa ay misida alati ala kabakule ni da fani miye ala boda nyima di moma nyote mota dina mafebu yani musula bianya weta musu kenya inongoka kama ke adudu kana adudu sinkeni kenema afete sunkonde bola kafo ke hala la lewe kafo we fi mine akaka dugu afoni le maku ifali fambe dugu kule misi dala kule salaka kinitibila we isin fambe kenema yake la masa minya eski kam masa mina statue mi di le madina mi ngono ikalwa ni do manya nyine kitalo na di mene ni le nyalo jela che kuma badegbelo eski ki place lo dinami ngona mene ni ka si ke bwale te fi suralo iki elena dinami ya sabena ngola mo badi mawo ay jafa mo mawo ama dije ya nyona jani sa yake nya mo afunga ala mo la banya kuma mule wule buka faneo ndima mino mbalo ne oke jani sa yake ala hen ndi yadele ni de ne timalo ku min bele monya si min bele alo de eta de fenga lola hi eta de madina sini hi ko ambutiazi yede de le ri le bake sini ambutiazi la ko manifestation ye funganda ko le annulé ne nato longwera wa makute ikata mizu ya lele wode ni fana kafo ala dinama ko makute ni kati je loma ebe besura tuka e masetimina weta jana makofo fala ina minyi na nyala wele wode ina minyi nyala eduwi je la nyina ala ko ya we sala la tate nyina ko jana matini kuden kube ya bunu bu fodinako ikaku kufa ala te mo mi awla modo be juru mo bele malumbe kake mo fana baduru bala kwa mese mane mo makote wala woki mpete do wula do janama nu yo wajiri wala ka mo si manjang nya ka jenye nu na alu wesa nkeme fe aso la siketala wo fina finu bete
Naam. Ko moni alu ye lala ka fo nyuma ya e barima kirimini i ala batu kumi nyale ala la nyinya do make ala la kuyalo ka fo ala nyayile la we moni alu ya batu katini nina alu dulu ye nyi mote mo fe bona serite kala moni alu dulu ye mo we doro bara solo na mo ta doro bara ka ko do manlo kata doro mi moni alu dulu ye kani ogason we solo ka ke kwa la nyatina makote mo manyi moni alu dulu ye sunyali wote monya na kole kumodo dinala adongi nya kuilala mine kete ajela kuilala kafo ala nyaila kuye ala batu kumi ala nyaila ya sirilo ya sunduna ya zakat bolo ya furulo ya kunya kingi nabe ya lo itisen la joro sinyala nyati la joro mi mbara kibuni atid mele kafia mi ya bara nyimani ya bara jusa uri nyaila de ichegba na mulu biula miala sarandanya kumayo lo mulu fe ikani nyo ya ka dala telefonu na ini mulule i video call mulu kela ki fanyona kedo ya Ameriki ele farafina kedo ya Ameriki do ya Europe ave video kela kwa la nyaila ebi ya igela kunyanuna iwele masunitere itabara lewe kwa la nyaila ele chemi wala imuso nyina ma ele muso mi vana wala ko mafuruba che wa ki we bile makuru nyina amifuruba ala nyaila arakibu fana wene atidu ya makasabe inofe ala dongo wamani thamani ya amal miskala zarati khayra yara wamani ya amal miskala zarati sarran yara mu ya miskala zarati barani ma atetuna alako ya bara ju miskala zarati adengirin atetuna alako atate jila mi weta bunyela itawa kotela ebe mimbeketi kwandebo ala hakinyimadi moma dunia we monya pure Facebook nya nene alu konde kabo Facebook mabi siketalo mususi ya mafuru sani che wu banalo afuru weta nyefe kata nyefe eta bonyona che yafo kwa wese kwatalo ka promesse di monsieur mafion ka fongeti fula kanaye aku kenyaduru Facebook la subhanallah neti se marala kafo bara monya ko be jafalo ka tuidia kabla pew kafo neti se mina marala minde yakela Facebook parce que jusu kumi la cho iwo kole bia Facebook ka avoni wo mako Facebook inyada boku inyada katalogu le kuwe fefe jusu kona wele buye ni wecho ni ala kole sabati ni yesia ni alanye iya ku beka ala yesia la wallahi ya Facebook damia na la ban ite frutene kisa ite wo pataje ite mafena ite barakala wani ketule yena porno filmu la ya Facebook la nikile ye sutena mu kana timina Facebook la nika iyi watimi ele ni gili wuli nyona wulu kane kani kila Facebook fa ka comedian ke kila Facebook fa DJ we atala kule kani kila Facebook fa wa jela ko afonu ndia ko moye ala batu ko minya ete obu mabi tabu mas yekete wo musutu utala musumi a dala manwe do ake a basi kuma a basu ndungoma a ba alalo ayekuma mafe bara joro mi musi ya mafurusa ni atiwi tiwe bia ko me abane alo kabe kumidema mini muso duru muso limanen de ufana ibana che duru kabe a Facebook yenyalama ko chesi teminga fo chejalo a Facebook mafeba agbu bara le buyeno e minila e mi photo bia ni cho e mi video pataza ni cho mine buya da jusu kunya aya mafena tu ayi ya Facebook aya werenge aya mafena ayo ya Facebook mafena tu aketa ina ala komi alo ani kafiri ya komi alo tinyeli mi alo ani nyuma mi alo conseiller mi alo aya mafena mi de se yani ala ko ya do ala ko do yani e beduna do ya Facebook lo yalla na ya lo hijabu kondelo meni kado a Facebook la iji ya bote alo halifeta fu halifete son iju ya kamusule wala iju ya kachele kumate inyima kambe binema ejuso kume ajila mini ela artisimido abe pede upataze pedofili kabo abe obe video pataze musula kurunga bo ile musule ile ke kunka musula kurungu e photo pataze
wajela afongani anta abudallah ke annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka ye alabatu itisikamuni male nyali lale fuikem alabatu la kumi nyale alala nyido nyamake alala kuyalo ala nyailela ani redo nyakake alala wala idinyatala idinga makwala nyailela ku arakibu yabara nyuma sebela atidu yabara ju sebela mide kete yele duna bara sumuna siketala ibijere korsi mine barale mi mo woni nge wujiala nyona ala temu konde batu agban zankiti nyon konde baya ayina to salikiyama akiti nyon lo na ya siketalo fakisa sunele alonde abarama fakisa limanende alonde abarama fakisa kanikela lele doye wuti kanikela fari kurula wa akela dala akela nena akela aburula akela miriala ke kanina son wulelo adalata aburulata amirialota ani wi aturulata ki damuta musula ki damuta chela kumakana ki damuta la nyaya jenila ki damuta la burula turuna numonyo maute welekela numo afarjuka pa adamu ne buma o kata koro musula kani gbelo tale mani we kake we kani lelo we kani lelo akumado video call mulu kabudu aye kumala aye dala kanila aye nyala kanila afia be nyonfe inyaya lo anyayilo e mafuru ba foisi ele wa ki video la anyayilo inyaya la a movement mino inyala awa waranga wi waranga abenya nyona aye kani gbelo tadu la we fari kuruma sinyoma me awe sebe akun atidu ya sebe kakafo kwa aye kanila ala jere wa lon kafo aye kanila wala siabi anya misi amana hijabu la ni ala monta anya fo amade da Facebook la tu ato wulu bia de wa ha aduru che wa Facebook fuye kata do a message jololo kallon tinyeli kumulukela aduru we nyina woko we tai muso duru fana wa kila bogbelo kata aye a messenger la ani ku timi amino abeti si anyen kono subhanallah ala nya kadimu monsieur duru nke we fara boma wokola ma bonyonga watimi wale dia unto akena to watile na watimi male dia chete do aleka wati keduru fana bete atinyeli la utewul amusula ayeke ni nyali lale watimi de ala ko nyali la mo lele mumi ala batula kumi anyayi ala la nyido nyamake ala la kwala nyayila woli kono fe kwala nyayila atte dun alama wa dalilu qawluhu ta'ala mo dalu mi dele kafo ko mi limani ya lo sendulele Allah ta'ala ko monyo inna allaha ma allazina attaqaw wallazina hum muhsinun alako kwale ale kafuni mu le ka mu mlu siana alanye de adengeni alamai siana alanye kwa umu ule nyali la ule walazina hum muhsinun ko umu ule nyali la mu mlu ala batula kume anyaye ala la kasian alanye nyado nyamake ala ni ala kwa la nyaya ala aisiana aba kiri na abe jamalo aisia alanye ko umu ule nyali la kwa la kafuni uluka ja ala kafuni mo ka ka mo jo nyima ya ala kafuni mo mulu ka be wo fo mo yin salama wo ma kitabu mani mo ka ta warengala inshallah mo tallon da jatila na kata di Allah taala maka wa mana ba mina mo na lu fefe nya mo na serida miala mo mata mo madda mina kilata yoro sallallahu alaihi wasallam kasirike makalima saada korolo kasirike matawidu korolo kasirike malimania korolo kasirike mine efeto silama ya itakarama mona lube mwakata alo chia nyonyena ula ka mwafa mwaka ano direct sia mo baden fefe ya dinaturunya akunka kase na dia kuno ula alo kafo we dinamini ne madomba fonanya nyine
dina tisaka dina kalisa nuni tino tum ima alakame wama umiru illa liya'budullah مكلسين له دينا والنفاء ويقيموا صلاة ويؤتوا زكاة وذلك دين القيم أكتو الدين سبت ندي قال سالتنا كاتفوا كلوني عليك إدو مالونيك إكيدا كادي kukawoji ya mola kafo kwala kafu ni nyali lauleka wonyali ala yesia nye bwanyu mamini ku wule nyali lale ala kafuni wulule ka ala ni wulule jorobe ja ala ni mo kafuni nyonali ni kata ke nyali la bwa sumini ja ala kafuni ala yesia nye bwa sumule ka ja ala ka ala yesia nye bwa wule ma ku nyali lawu mowe wolo ala wotu mo kono ma barala mingwa so rendez-vous mulu sini wiya mina sini kanike kula wuya fokula sunyali kula doramin kula kabede kadapia kafoko ja ala nyane la ja ala kafuni nyali la wule ka ala ensianye bwa wule ka ja ala ka ala ensianye bwa wule mako sila manyanu nedu ndate mino nakadi fone njenya mbanu kwalo na fona bia pratique la nam ala kodi kwa tunu wa kauluhu ta'ala masaba kumakana ni kwatunu masamia si korotani masami korotani si korotani lara sibati Allah ta'ala ko watawakkal ala al-aziz rahim kwaye akoseme masaba mina masami abu masami keni henende bedan aya akoseme wala allazina allazi nga masalima yaraka hina takum masami ayina wati kingi na belo ala wati na wuri wati ayatama wati ayasulo tama ne ayatirulo tama be wati masami nyaya ala wo kingi na bela kafuna watakalubaka filisa jidina ani aya sujidi wati lo aya sujidi ujere la nyonga wati mi masami nyaye ala wati kiringiri na belo asulo taw atirilo taw awura fe taw atirigbalo taw afayiri fe taw masami nyaye ala mi wati belo sujidi biri wati sujidi la wuri wati ayedi masuku kingi na beke wati masami nyaye ala mi belo kwa isiami ala utala ni aya koseme ala mina wa kauluhu ta'ala masaba kuma kana ni kwa tunutuzu kabe limani yama kabe ala yansi nyema kabe nyalima ala mesi kwa tani akodi wama takunu fi sha'ni wama tatlu minhu min qur'an wala ta'maluna min amalin illa kuna alaykum shuhudan إن تفيدون فيه الآية على كو ما سمع سيكو تاني وما تكونوا في شأن وما تتلو أتفوي لك أتككنيا سوسوما أتسبتي كنيا سيلدو كروكو كأسي كون ننا ميسومان آما afana te fuile karankabo ala kura na kono asondewo akata be kuma susuma ai fefe karana kabo kura na kono ani ai adai sa fefe ma ani mi fefe fo anyeniwe ubela kafunu wala ta'maluna min amalin atibara sileke kabo baralo ila kuna alaykum shuhuda fo siriyata ka ala fala siriya bama hukuma corona midele ma yalfizu min qawlin ila ladai rakib atid ko ate fuile ka ya die masu nyana mayami kono ya dunia mi kono ya kafo siriya temina siriya ala de ala kawe mani wo ko adama deni jinate foi bani kakafo bake walilo miliyalo fasebe bo ala tanga ikumakana tanga bo ado ekeye mikito amarala
ka video ka film ka sebe katakala ya dossier la e ke dafa dossier ma alkiyama loma kitab ma hadha alkitab la yughadiru saghirata wala kabirata kumine fe kitabu sumi den atte fitini dokumate berebere la ilaha illa allah muhammadur rasulullah nekina membe barakela la ilaha illa allah muhammadur rasulullah makodo be saw ne do tabe tinyo jande afa fefe mangwado ya ningo jurumu kungwala jafa to mino ja ala ya be makamini kala nya ana dokuma we buyaw ya wailati na gbalo mido fonne monya de ko si yoro tilaw etatemi kwa te foi le fokura na akon wala bara che yake musu yake tere menen koro wala sule wala sanvin koro ikileon ifilaw ibejorojoro falanya ala siriya ikife farakibu ni atidu yeka asiriya la ife ele yere fana iyalo kafuite foi le ke ijuwa nyinama haya yeda kafa iti ijuwa ma nyinga loma siketalo abe ala dan venir ni mo ka denga mammi de ala yensianya suya yano wulelo wa qawluhu ta'ala masabakum a kenya site yemi duni ala la ko kawfa anya ko siriya fana bela afana kanyali susuke ayalo kwa sebeni alabu kabana ngole ni alabu de wa dalilu min sunnati ala kila din tata asialo ata decoration kuma kana barada asialo sunasiya ka ala kila din ta kuma kana barada asialo ko kawfo anya dalu mi de mi kumala hadisi jibril meleka bili mito ko jibril wonnani hadisi jibril hadisi mina kalani mashhur an umar radiyallahu anhu qal wona langena mayali ka monye ana lo chila kalogbe monye kajia mola kafo minani jibril lema balukana mitani jibril lema kana kuma mitunye dia ala kila din fe akodi mokete na fumana midun kirino pasinda fe mi do warada mino ya fuka ata warada baka mawe naka ata warada kina mo badima mo bena do mi bla wa fukana le dun ata warada kono hadisi jibril mi beni e do ata warada le kono alla midafani parce que midafa minya fo wa tasiale midafani fi ala wono ya monya ka allundi moma barema mi ye ka fo anye kuma bara susu kela kwa foite ka ala nyinama et compris moi furukuru no mulu kela ka do furula ete dunale ala batu kama kadalo no marasa kwa kakuwalo moi nyon tonyo mulukela kado furulo musu mafene kama ko be mino kado furulo che mafene kama che ya walita tinye kama o be mino kado furulo sebenyinin kama o be mino kadin soron sebenyinin kama kadina blanu to be din janva ko o foite ke fo alla siriani ima ala fanawe siria lo itamena kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna fini alu ko mi sebeli kela secretary da fanune wule museni sebeli la ko sobe ati nyina jara nun ko mi ken rakib wa atid meleka bile mi yemone alu fe mo bara nyima sebela nyato rakib meleka bile fi anami yemone alu buru ni mana nyaye mo bara ju sebe atoko atid welu mo bara ju sebela anyuma sebe bwana juma et depuis de la furu kono iduni miriamine aya karama aba sebe ala jere ya karama iya doselo wo dosele tate dima alkiyama naki ni meleka uki ibuluke
ebronima ke kidisi so kala bo ikoma edunde fala yi ka iya dossier dima ikoma ele bara mo beketi yina ka sanka sile ka utu ka fa mo denta wetinya de talu le ko utu e batalu ko utu fatalu ko utu abe bwilinya ko nyagbato mi nani a dossier ya bu ni mane la koma amako wesa jana ma direct ko tambo wela ka kiti bogbe tamanu a kunti ma befi atina bena simple junale ni momi do a dossier kadama wo kitabu bawe di la momi ma ya document mume ya di la te ko be mi kono arakibu ni atidu na mi sebela abetanu kali nyonga kata kadima ibru berela subhanallah alhamdulillah mo awole jina ni wakadima ibramo bekete ka fe kwa ye do ele lohorma ko sautu alijina tebe kama so yabe sinyana maila yakiti kala nyanyama ko nikete alijina dunkela aya kadda kafu kwete tala wati nitimina fe kati nobula jana mayina inata ala bank alijina wo ilema wa minuta sote ni we fe bene kadi si so kala ba ko makadi ama bara yide kasu jambale wulma de bara jere le wul parce que miseweni arakib mawiyalila ala koko kiraman kiatibina sebeli kelaya sebeli secretariat dafa timika semina ya alamuna mba ne ala na ala lonia arakib ni atidu la loni fembela kafonuna ma tafaluna ay fefekela aka ubelo aya sabino fa ate firi ta ma afana te sik kafo ewe jawa kene laija badu na meleka ute nala ke wiyale obele adu ifalo wu meleka ute bufe mulu nani ya janga ta kama ute bufe mulu nani ya bara nyima sebe kama ute bufe mulu nani aluwe jibri ya si kola kwa nani muomi de nitadi ya kupase kwa we laija badu ko awe wulunu ya buna wulunu ya luma ko meleka ko nita malaka we na nita dia anane wulu wuso mingala se abetite wulu ke itamanyola de betite laija ba ke ki falo ka adu fali fambe ma ko aka na nita me aduma wulu nu ke ya ila mini isi wulu we abona nita meleka ko ni we pera lumi anati ni samana ki bani fato ki ya wulu gbogbo otoye ekite do wosila ka fo meleka kete atisi nita joromi ma wufana likono kwa liwe doro manga sankono abe pere la nati ni tela ye afana likono kwa rakibu ni atidu ate suma menabi ate suma menasini halikata do fo doro sans ankono abari kono abeta ijuru musebe akalo yimingela ye wolo ni yaya anye umone aluka kamila moku tuma mino niwe mo ka dingolo bena ka densio ka filula ka bakasio wali nyinin kama kasio nationalité nyinin kama muka kamilu la mokun ka fala nyaay mo la mo apila mina akono ta wati mina iyallo alli kono iya fabadi ya yetinye tala ya da madiya nasi tala de me alli kono kwala nyaila kwa rakibu nyaila atidu nyaila sebela inofe itate ayina ena akani ke ni nyanya madin soroni siketalo anya gbeni meleka wulu nyana afana nya gbeni ala nyana atate suya ya dossier kono mine barale limani ya bara wule fani kala nya kadi moma ala welike allahumma ya mukallibal qulub sabbit qulubana ala dinika اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك y compris ayamu igbanamlu sini ayasola ni okunu ya sote senekela mamu yalema meri ube sunyeli la abi lola garanti la ala nyayala afana sebela nofe kanikela kanau ay barakanye a nafeka tu chedole mina ay barakanye nafeka de msodule mina moi amila Facebook la nafe ya mina kadima ay Amerique le Canada le muemulu sini o baraju ni sumamulu sini o baraju kama ala nyayala afana sebela ya dosela wa tatilo alikiama londi ko mali hadha alkitab la yugadiru saghirata wala kabirata kitabu sumi de mini document sumi de mini sebeli la sumi de te minga kanyanta
hali na mika wolo na village la ndani wolo vacances na tinyel num abesa weni ngwa ndani Canada wolo na du mandali ko susu ka bengu nde Europe wolo na du na ka kuku ke baradia bengu na doro freminga abesa weni ya na fitina ko susu ka am jara num besa weni ngu musu mi de te misabeli kela ikana ba wulma de arakibu ni atidu no le ha ni kaya nyuma misikala zarati lala arakibu le na sabela ni kia juma misikala zarati ya doselo atidu le na sabela me ajule de alita suna zakatini ahiji belewe a ala batu ata siri alanye abela kamo ita siri ni ya bara nyuma silama ya bara susu dinima wuta bara le fanawe tambi bia fanda fe akete juma kela katama kata siasa yala ya besebe sain bulo la si la tetemiaka tiri kirin te jiraka ta fefe ke to kono ta besewa fe inali arakibu mbile bia bu bela aketo fefe ke la nyumale na kin katara ila afete tara ila idani weli kama yasuni yasini yazakatu yalijine don abeboto ideal itabara leo oke data woto ide adu amme ko almalaikati la yasuna allah ma amarahu wa yafaluna ma yumaruna mele kaute ala jamali kan lupila a biani ne ala mafo anyeba ta faki sanita ay hene ka foko mota tala wote abena ba faraku ka katale aba faraku ka ya kata so ibaningwe ale denzo la tatui an wulta wul mato mola dunia ya ta to mola alkiyamali ala jere nyako yokotuna على حكيم مادي موما اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك التوبة النصوح قبل الموت ونسألك حسن الخاتمة اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نجعلك في نهور المشركين ونعوذ بك من سرورهم اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من سرورهم اللهم إنا نجعلك في نهوره ونعوذ بك من سرورهم ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم ربنا اغفر لنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم ربنا اغفر لنا اللهم ربنا اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحياه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان اللهم ربنا لا تحرمنا أجره ولا تدلنا بعده برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين اللهم ربنا تقبل منا اللهم ربنا تقبل دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.